Hebrew mai 1 gu 1 ganiu 3 se kenkhai raine. Karaiga Tingwang niu phaimiu kakung pen gasu, aliu pao-peh maidung khuga katam-tambo aliga kengjiu paokhai bide. Chiudi tuhoi kanambo tingmik lungga panahpiu pen gasu paniu aliutu paokhai bide. Papen gasu Tingwang niu ting kadi damkhai-e, khatdi damsuboga mania hinagu papao thiura Tingwang niu patu kada pad mibo-e. Tingwang gu magenthibo nbiuse pakhu gasu padle, khatdi pase Tingwang lun kum siakjiu pagu ladkeng pumtan siniu ting kaditu pibam khai-e. Chamaina nuan kuak khailubo sai, pase Tingwang tinggen dihga pumtan dithubo Tingwang ben majat lam taobam mide. Haise Bible bam hagam niu khaisun lakge, Bible bam pam thainai tacham haise pam phan suang kengjiu Bible bam kengkhaijiu tarabo-e. Delosai aliu Bible kachiubo lamga dinjiu bambo-e. Siniu, Bible bam kengkhaijiu kensune, naliu raodi raokam laksune, naliu Bible phiujiu phakam laksune. Chiudi naliu kengmuijiu kengkhai khelo, haise takum takum sum madai kamkhang kamibo expository makge, topic thiubo don jengniu siniu Bible bam kengkha chiujiu dintaobo wan wangsune. Aliu rai kachangbo nai, maksai haibo Tingwang chiubo lamga dinsujiu karaibo ladpise, Tingwang tu siboniu withu-e, chiujiu dinkhai mibo-e. Paniaboga, chiusai dechiujiu withu-e, chiusai dechiujiu Tingwang tu silu ralo. Pagu madu khaibo makjiura Tingwang tu silu lakge chiujiu, pagu mai hi khuga madu khaibo khatdi nkiubo madu khai chiubo lamga si din mi-e. Thainai Tingwang chiubo lamga pasumbo thiujiu, pagu nkiubo madu khai haise Bible ga wahina bam mide chiubose phuikhe. Mai hina khuga madu khaibo hainiu ranlu lakge. Chiudi lukhai maksai kuak khai si lakge chiubose di aliu din mibo-e. Rankhaibo haisira nkiubo madu khai gasu, chiubora pagu nkiubo madu khai, pacham, Tingwang ladkeng tu majai lujiu Jesu Khrista tu lukhaibo gasu ranlubo haise wangbo-e chiubose aliu din mibo-e. Madu khaibo haise patu silujiu malum luraleng-e. Romai 10 gu 17 ga raokhai-e. Sichiusai malumbo hai chiukhaibo gasu wangbo-e, khatdi chiukhaibo hai Khrista cham dinronbo gasu wangbo-e. Chiusai Khrista cham maksai Tingwang ladkeng haise Bible ga bambo makjiu kaky ha-e. Nkiubo madu khai haise Bible niu kanam bam mibo-e chiubo-e. Bible haisiniu Tingwang gu madu khaibo haise kanam bam mide chiubo-e. Chiusai thainai gu ladbamga karaibo thiujiu Bible haise dechiu daolubo lo chiubose phuikhe. Kingmui kingkhailo Bible bam maniang i chiujiu kenkiu sune. Tadpadbo 31 gu 18 ga phuisai, Tingwang bensiakniu raokhaibo-e chiu-e. Tingwang ladkeng haise Tingwang bensiakniu raokhaibo-e chiujiu bamme. Niabo Timothy 3 gu 16 ga, masanbo ariak hinase Tingwang niu pikhaibo-e. Khatdi pageng bambo-e, haise katikhaira, kamaotu rukhaira, maji makbo situ kam majikhai raleng-e. Karaibo Corinth mai 14 gu 37 gadi Paul niu raokhai-e, naliu ruangga maikhat kumbo niu paronna patu phaimiu kakung mai-e, maksai hiupuina mai-e chiu lukhai sai, Iniu raokhaibo hai RAPIU gu chamtan-e chiubo silulo chiu-e. Chiubora, pibo karaiga, Mose khuga, chiumaksai phaimiu kakungdung khuga raokhaibo sironna makge. Chiudi tuhoi Paul niu chamlen thiujiu raokhaijiu kabam haisidi Tingwang ladkeng-e chiubo si lukhailo chiujiu, haiga raokhaijiu bambo-e chiubo gu ramba-e. Niabo Peter 1 gu 20 ga, wahina riga mai khatniudi masanbo ariakga phaimiu kakung ladse paronna dinsi lakge chiubo hai maningtaolo. 21 kiu. Palamra phaimiu kakung champao haise chamaina maning gasu wadaodi padbo makge. Chiudi Tingwang khugasu wangbo champaose paliuniu dinboga masanbo hiupuina siniu maidung situ thinman mibo-e. Chiu-e. Phaimiu kakung, chiumaksai ladlang tadmai, dungkangniu raojiu chamai benniu raojiu bam tadi, sise paliutu hiupuina masanbo siniu thinman lujiu, maluang khaijiu raokhaibo-e, chiu-e. Sigasu niabo tajai Deuteronomy 31 gu 24 ganiu 27 ga, Mose niu wakhatnadi lupad makjiu mathingjiu Tingwang gu tacheng-tajaise ariak khatga raokhaide. Paniu raoluboga Rapiu gu ladriatbung akhi bambo Levi maigu singgudung khuga paniu din-e. Rapiu gu tacheng-tajai chiusai haibo Tingwang ladkeng haisitu-e. Ariak khuang haise khoilulo khatdi naliu Rawang Rapiu gu ladriatbung mungga khai milo. Sichiusai haisiniu pamaidung khuga lamchap thiujiu atung bam mirabo-e, chiu-e. Chiubora haibo ladriat haise Tingwang niu chamtan thiujiu Mose khuga dinkhai-e, chiujiu Mose niu rao chali khai lane. Joshua 24 gu 26 gadi phuilan sai, Joshua niu haibo chamtandung Tingwang gu tacheng-tajai gu ariak khuangga raokhai-e, chiu-e. Sigasu Jeremiah 30 gu 2 ga, Iniu nakhuga dinbo hina ariak khuangga raokhai lulo. John 16 gu 12, 13 ga, Iniu naliu khuga dinkhaira kengjiu bamme, chiudi tuhoira naliu phungngam lak mide. Dinkhaira kengjiu bamme chiubo haise Jesu Khrista gu kawichamdung haise Matthew, Mark, Luke, John ga characham, kasiaga raolubo raolan madi bamme, kasiaga tamsinjiu, kasan sinjiu raokhai madi bamme chiubo haibo ariak khuang madai nasi bamme. Chiujiu sibo pachaliga kenlan sai, sichiujiu hiupuina se wangdasai Tingwang lamga majibose paniu madu khaijiu, majibo gase naliutu jukhai bine. Jesu Khrista tu, Jesu Khrista niu kadinbo hinase raokhai mide, silubo saidi, ladlam tadmaidung kang dungkang niudi raokhaijiu bambo ariak khuang sidi, hiupuina niu maluang khaiboga raokhaijiu bamme. Hai hina haise Tingwang gu ladkeng-e, Tingwang ladkeng haise haichiujiu raokhai mibo-e kachiubose tuhoi Bible bam kengkiu kamibo dungkang nase ngaolu-e. Haisiniu pamalan made thainai leng tuhoi leng thiujiu haise chiujiu dundao lujiu kasia phiu pakhaibo-e. Haichiujiu Tingwang ladkeng haise aliu khuga pikhaijiu tuhoi aliu kenjiu bamme, aliu thinjiu bamme. Sigasu paniabo thiujiu Tingwang ladkeng ga pumtan bamme. Tingwang ladkeng haise haichiujiu pikhaijiu bamme. Chiujiu haibo ladkeng tuhoi aliuniu Bible chiujiu kenjiu kabamboga haise pumtan bamme chiubo-e. Paladkeng niu ting kadih damkhai-e kachiubose aliu chabang cham Genesis kadih damsu bara cham si ngao-e. Paladkeng niu dinpadga bammiga, dinpadga bammiga, bammiga chiubose ngao-e. Sise chabang cham padum 1-2 chiubose phuisai ngao-e. Kalu ken kamibo Hebrew mai padum 1 gu paren 3 ga sidi aliu ngao-e. Chiu Tingwang niu wahina situ paladkeng gasu damkhai-e. Sise paladkeng gu pumtan-e. Sigasu Tingwang ladkeng haisiniu katikhai-e, katikhaira pumtan bamme. 2bo Timothy 3 gu 13 se, 3 gu 16 se kalu kengkhai mide, kengkhai lanne. Masanbo ariak hinase Tingwang niu pikhaibo-e, khatdi pageng bambo-e. Haise katikhaira, kamaobotu rukhaira, maji makbo situ kam majikhaira leng-e chiu-e. Haibo Tingwang gu ladkeng haise kam majikhaira, aliutu katikhaira leng pumtan bambo-e. Jeremiah 23 gu 29 gase phuisai, Tingwang ladkeng haise chami kumme, khatdi kadiak, watu kadihpang rabo kadiak kumme chiu-e. Sigasu Hebrew mai 4 gu 12 gase phuisai, apang heng, English ladga dinsai double-edged sword jiu, chaheng, chari heng, pamun, palang, pabam nia ga, palang nia, pasai pasuang chiura ma bambo, pamun nia thiubo apang heng sikumme chiu-e. Hebrew mai 4 gu 12 se kengkhaine, Tingwang ladkeng ra karingbo, khatdi pumtan bambo, pamun nia bambo apang heng suangdi liang-e. Haise hiuna nai lungchun aruangbo, ai tahi nai ahiang wang mathukbo gadi kamtam lubuibo-e. Haisiniu chamaina lungchun nai pamaning situ ladjan thiu bambo-e. Tingwang gu ladkeng haisira chiubo-e. Ainiu dinjan dintang silakge. Kadihpiri gu paheng liangtubo suangdi liang-e. Alung ainiu niatang lakbo ara, sibo atu mathuk khai, ara mathuk khaijiu kabambo, sibo katang sidi Tingwang ladkeng gira i niatang khai ngamme chiu-e. Sigasu Tingwang gu ladkeng haise juring khaira leng pumtan bamme chiubo di bamme. Karaibo Peter 1 gu 23 gase chiura khai-e, palamra ringjiu bambo khatdi tingtheng ringbo Tingwang ladkeng siniu halan makjiu, halan lakbo puipiu khat nahdung kumjiu naliu mana kasan lude. Siniu James 1 gu 21 ga raokhai-e, sijengniu masan kamakbo lunlung khatdi kasabo nkhai rili hina phut milo, naliutu ranlura naliu lungchun ga paniu lingkhai mibo ladkeng situ lukhai lujiu Tingwang khuga wanglulo chiu-e. Sigasu 2bo Timothy 3 gu 14, 15 gase, chiudi nangra majibo gase khatdi nangniu malum matip lubo gase chap matip bamlo. Nagu katipaodung situ nangniu sibamme, khatdi nangniu nating gasu silubo masanbo ariak siniu natu ningting pikhaijiu Khrista Jesu tu malumbo gasu juringbo daolune chiubo nang sijiu bamme. Tingwang gu ladkeng ga pumtan bamme. Damkhai ngamme, paniu damkhai-e. Katikhai ngamme, katikhaijiu bamme. Khatdi chami kum, khatdi kadiak kumjiudi Tingwang ladkeng haise-e. Apang heng kumme, paniu juring khaibo pumtan si bamme. Sigasu parasi masi khairadi pumtan bamme kachiubo si Matthew 3 gu 23 gu lad bambose raokhaijiu bamme. Sichiujiu kadihtam kawiboga nkaikhaibo alin pum siniu tacham chiulujiu mazai kalumai si-e. Paliuniu pasi masijiu khangsianiu 100, khangsianiu 600, khangsianiu 30 chiujiu masilu-e chiu-e. Sigasu Tingwang ladkeng lengjeng gasuniu, mangam mak lengjeng gasudi pumtan bamme chiu-e. Karaibo Romai 1 gu 16 ga chiu raokhai-e, kawicham jengniu I mangambo thiu lakge. Kawicham haitu Iniu malum siak bamme, palamra haise malumbo mai hinaniu ranlubo ngaolura Tingwang gu pumtan-e chiu-e. Tingwang ladkeng jengniu mangam mak ra-e, dejeng aniulo, haise pumtan-e, ranlu raleng pumtan-e chiubo-e. Charaky wanglujiu tumui bamsaidi wang gu pramba hade kamara khailo. Chiujiu Isaiah 55 gu 11 ga raokhai-e. Sisi kumjiu, Iniu dinpad mibo ladkengse Iniu karangbose kamkhai makbo thiu lakge. Iniu kam raleng rangkhaibo hinase sichiujiu kamsiak rabo-e. Haise Tingwang ladkeng gu pumtan-e. Sigasuniu, haichiubo ladkeng, Tingwang ladkeng kathiubo padun jeng gasuniu, chalad tanjiu, haiga chapsu misai din dinbo-e, din marao makjiu. Haiga din maksai, aleng pabam kaki ha-e dindi, dinra ha kaji makge. Tingwang ladkeng gu pumtan haise, dinsibo gasu wangbo makge. Tingwang niu siuhun khaibo gasu wangbo-e. Tingwang niu dinkhaibo gasu, Tingwang niu tating thiukhaibo gasu pumtan haise wangbo-e. Iniu naliu khuga wangbo tingga, Iniu suanjiu bamme, khatdi pingjiu kaphik rai raijiu bambo-e. Sichiujiu acham tingga di maidung lungchun kimlura chamaina gu ningting chamkeng thin makge. Chiudi Tingwang hiupuina gu pumtan gasu dinkhai mibo-e chiujiu Paul niu Corinth maidung khuga raokhai-e. Karaibo Corinth mai 2 gu 3-4 chiubo gase. Cha paladkeng thiubo jengniu Tingwang gu pumtanse madubo-e. Chamaina din chalijiu kabam maidung khang gu kasibo gasu makge. Chamaina pum, din chalijiu kabam maidung gu ningting gasu makge. Chiudi haise Tingwang gu pumtan gasu-e. Tingwang gu ladkeng gasu pumtanse bam mibo-e. Chiubo-e. Chiusiniu haise Tingwang ladkeng si-e, Tingwang ladkeng si tadinjiu, sisu khoilujiu ai chaliang thiu raleng ra makge. Chiudi Tingwang gu ladkengse pisi khailujiu, Tingwang gu ladkeng siniu pikam kali khaibose, maksai kam matip khaibose thiu raleng-e. Sigasu Bible dechiujiu wang milo, Bible gu pumtan bamme, pasum maga Bible gu tathuibo kachiubo di aliu kasia maningtao khe. Tingwang tu madu khaira Bible haisiniu kabuibo-e, wa kaki ha-e chiubo di aliu maningtao khe. Wa Tingwang lamga, Tingwang tacham dinkhai lanra wa kaki bamsuan tade, bamlan lakde chiubo-e. Tukhai gu dinbam marambara, sichiubo bamme sai, tuhoi, aliuniu ponjiu Tingwang ladkeng-e chiujiu mangiu khaijiu kabambo ariak khuang haise tathuibo tamibo-e. Chiudi Tingwang gu madu khairabo haisiniu kabuibo-e, hairiga bamlan lak mide chiubo-e, aliu gu malum haise aliu gu lukhai. Khatdi aliu gu Christian mai tuhoi, Protestant maidung khang, haibo Bible thinjiu kabam maidung khang gu malum haise, khatdi aliu gu chapkhai haise, haise. Haisuang kang kiubo hade, hairiga khaisan khailan ra hade, hainiu kabuibo de chiubo-e. Siniu, wa kakiki, haise Tingwang ladkeng-e chiubo dinwangbo bamsai di, haise Tingwang ladkeng ganiu aliu mangiu khaijiu madad ra-e. Sigasu, Bible kumjiu raopad makengbo, mainiu liu makeng kachangbo, Bible kumjiu padon thiujiu raokhaibo, majibo, khatdi palam machangjiu raokhaibo, wa kaki ariak khuang ha-e chiujiu di dinne. Chiujiu Bible haisiniu aliuleng kabuibo-e chiubo-e. Tingwang gu ladkeng haise, Bible haise malum buibo-e. Dejeng ganiulo kamaobo ha-e. Kamaobo wadi ha-e. Chamaina niu rao chali lan maga, haichiujiu translate kam palan magara kamaobo kasia bam mi-e. Chiudi raokhai karaibo gara kamaobo, Tingwang ladkeng thiujiu rao pakhaibo, phaimiu kakungdung ladlan tang ladlang tan maidung khang niu rao pakhaibo, ariak khuang gara wadi kamaobo ha-e chiubo-e. Bible translation kambo jai tam-tamme. Kasianiu paladkeng mao majingra matanne. Chiuboga chalad katam tambo gasu chali palanbo ga kensabo kasia bam sune. Chiu Bible kasia translation kasia haisiniu, paladkeng haise, ncham makjiu bam tadi chara cham thiujiu, kenwi raleng jeng gasuniu, kasiara chiujiu translation kamme. Chiubodi kenbora kenwi-e. Chiudi haichiujiu tacham din chali palan maga, paladkeng khoipa raleng kam magara thinsa lan sune. Chiujiu Bible translation haise wijiu wi kam makge, sajiu sa kam makge. Siniu aliu Bible ken matingga, chiumaksai Bible Liangkhon ga phui study kambo chiubo phui pasi lakge chiudi parambara, ariak kenbo, ariak pabo, chiubo gase study kambo gu ramba di wang mi-e chiujiu lukhai-e. Chiudi haiga i kadaobo chiubo ladkeng si thinpiu ne, haise practice kambo chiubo di gu di ramba-e chiudi haiga study kam leng di thinpiu khang-e. Siniu Bible ken matingga, Bible kadaobo tingga, study kam matingga, Bible translation haise katam tambo di phui kadajiu ken khe, study kam khe chiubo si haiga pi maningtao khaibo-e. Sigasu Tingwang ladkeng haise tingtheng-e. Dam ting kadi dam makgasu Tingwang ladkeng thiujiu bam mibo-e. Ladkeng hinaniu, ladkeng niu Tingwang hinase damkhai-e. Isaiah 40 gu 8 ga kaludi kenkhai mibo, kenkhai lanne. Yo, piuponse gui mi-e, khatdi charapense agui mi-e. Chiudi aliu Rawang ladkeng sira tingtheng bamrabo-e. Chiu haibo Tingwang ladkeng Bible tu kamaha rabo racham di kengkhaijiu chiu mi bam ta lakge. Chiudi kamaha raleng chawang mai wajiu khainiu kamaha wang mijiu bam tadi, kamaha ngam lakjiu kengbi kengbi khangjiu di bamme. Khatdi keng kachangbo, print thiupad makeng kachangbo ariak pangdi thiujiu bamme. Chiujiu, thainai leng thiujiu, Tingwang gu ladkeng lamga dinkhai kanibo hai palam sumse haisi-e. Tingwang ladkeng dechiujiu wang milo. Siga asu paniabo siniu Tingwang ladkeng ga pumtan bamme. Pasumga Tingwang ladkeng gu Bible gu tathuibo. Chiusai Tingwang ladkeng se, Bible haise haichiubo-e chiusai kanambo lad bam thiujiu, Bible tu tuhoi aliu dechiu lukhai bamlo chiubo sidi maningtao leng khe. Aliu kamalum mamai thiujiu, aliu phumling thiujiu, Bible haise Tingwang ladkeng-e chiusai, chiubo cham makjiu, chiu makma, Tingwang ladkeng-e chiusai, Tingwang ladkeng haise aliuleng dechiu bamlo, naleng degu bamlo. Tingwang ladkeng ga dechiu mangiu khai bamlo. Nang i Bible Tingwang ladkeng haisiniu aliutu paokhai bamma chiubo si. Paladkeng ga thoidam bamme chiubodi aliu tuhoi maningtao lujiu pachali phuikiu leng khe. Tathoilui 1 gu ladbam se aliu kenjiu bamme. Di paren 3 chang 3 se kenkhaine. Paliura singgiu mungga puak bambo singbang kumbo-e. Sichiujiu pawan kapboga pasi masine khatdi panui ntang makjiu bamrabo-e. Haisi dekum mamailo, Tingwang ladkeng suan nien kenjiu kabam maidung khang si-e. Siniu haibo thoidam se aliu khuga wangkhaijiu bamma. Bible haise Tingwang ladkeng-e chiusai, Tingwang ladkeng haise naleng degulo. Naleng pumtan thiu bamma, naleng thoidam thiu bamma, naleng dechiu kagengbo thiu bamlo. Mai khatniu natu npaokhaibo haise, chaladkeng niu npaokhaibo-e chiusai, Tingwang ladkeng, Tingwang niu natu npaokhaibo se haibo ladkeng gasu lakma. Chiujiu Tingwang ladkeng gasu natu npaokhai, dechiu npaokhai bamlo kachiubo si. Luke 16 gu 19 gasuniu 31 katangse theng-e chiujiu kenkhaine, naliu kingkhai khilo. Haise Lazarus nai lungpui piu racham-e. Pawan khatga kalek wibo piu khatniu paphai pani kawibo maliang piujiu lung aman saikhai mibo piu khat bamniu-e. Sigasu kalek sabo pazanniu Lazarus kubo masakjiu akhonbo piu khatniu sibo kalek wibo piu ky kamun gase pakuang kai gasu ntiak kiubose khoitiu khaira chiujiu wang-e. Siga pagen akhonbo jamse tathiniu wangjiu maliak bamme. Siga kalek sabo piuse saikiu mide, sichiujiu Abraham hungga ntaolujiu tinggen malonse tiura mazadungniu puikhang mide. Siga kalek wibo piu sidi saijiu bailan mide. Siga pase magenthiubo charundih gase wangjiu phuikhangboga Abraham niu Lazarus tu maluang ntao bambose ngaode. Siga paniu kujiu din-e, Apiu Abraham yo, lungsajiu Lazarus tu langkiu pa nzung ton gasu tadui sumlujiu ali pisum agi khailo, palamra haibo miniu magenthiu asangjiu bamme. Chiudi Abraham niu din-e, Anah yo, nang ra nda nagu karingtingga kawibo maliang dao mide. Chiudi Lazarus ra kasabo maliang dao mibo-e. Siniu tuhoira nangniu magenthiuboga paniu amanboga bambo haide. Sirona makjiu aliu kaga kasukbo khunky hai bamme. Sijengniu haigasu naliu khulam padkhaini maidi kenpad ngam lakge, khatdi naliu khulam niudi aliu khulam mai khatniudi kenpad ngam lakge. Siga kalek wibo piu siniu din-e, Sichiusai apiu Abraham yo, apiu kilam Lazarus tu langwang khaira Iniu nakhuga khengbo-e. Siga asingnamai khang mangiu bamme, siga patu pitadlujiu paliura haibo magenthiubo bamga wang mak raleng pijiu rukhailo. Abraham niu din-e, Nasingnamaidungtu rukhai raleng Mose khatdi phaimiu kakung maidung bamme, paliuniu dinbose nasingnamaidungniu lukhai rabo-e. Kalek wibo piu siniu paokakge, siniu bui makge, Apiu Abraham yo, chiudi mai khattu pi kasaibo gasu ringwang lanlujiu paliu khuga langkhai bisai paliu nuan gasu lungli lubo-e. Chiudi Abraham niu din-e, Paliuniu Mose khatdi phaimiu kakung maidung chamtu lukhai maksai, mai khatniu kasaibo gasu ringwang lan bidi paliu lungli si lakge chiu-e. Haibo rachamga Mose khatdi phaimiu kakungdung chiubose Tingwang ladkeng chiu-e. Masanbo Bible ga raokhai bambo Tingwang ladkeng haise, phaimiu kakung Mose, Abraham paniu cham paliugu tacheng-tajai si-e. Sichiujiu Abraham, Mose maksai phaimiu kakung thiujiu langwang lak mide, paladkeng ga bam mide chiubo-e. Siniu Bible haise aliu kenkhe chiubo-e. Chabang cham gasu madu khaibo katang haise takum chang kenloi khe chiujiu dinbambo-e. Takum khatga loilak bamde, takum nia sumga kenloi khe. Aliu Christian mai, Tingwang tu kamlumai, Khrista tu lukhai lujiu lungjiu kabammai thiujiu, aliu ringtingga Bible kenloi guina gadi kenkhai lu maksai sise malumbo ringtingga tathui makbo khatle, khatdi tien kajibo tientang lung makbo khatle. Saoniu raokhailo, degu ting raokhailo, deleng, saoleng raokhailo chiubose, chiubo sidi sira-e. Chiujiu kense, kenjiu sichiujiu kenra-e. Katam-tambo ariak kenboga tadi, saoniu raobo, dechiubo chiubo si, aronna maniu lujiu, maning lujiu kenbo kumjiu Bible haisidi kenra-e. Chiu kenboga nagu pumtan maksai ningting nira wadi sisuan lu lakge. Aliu ngamra kenbo chiubo si-e. Siniu Tingwang niu tatien thiukhaira khengjiu kenkhe. Paladkeng gase pumtan bam mibo-e. Paladkeng niu tatien thiukhai mirabo-e. Masanbo Bible liangkhun haise plate 104 jiu 400 bamme. Haisitu naimipui 1365 haisiniu zan padboga aliu dejiu padlo. Tuhoi February kariu pad mide. Naimipui 300 kumbo bamkhai-e, 300 saoniu kengjiu bamkhai-e. Chiusai, haibo palen 144 haisitu, naimipui 300, chiumaksai 10,000 niu zanboga, naikhat ga palen mangiu kentang makge. Chiujiu naikhat ga palen mangiu mangiu kensai, 10,000 lungga kenloi kalujiu kenloi mirabo-e, chakiu chiubo lungga di kenloi mirabo-e. Chiujiu Tingwang gu ladkeng haibo pakhuang asiu haisitu phuisai, api ribe, dechiujiu chiujiu palen 100 se kenloi luralo chiu-e. Chiudi palen naikhat naikhat thiujiu, palen madai mangiu madai mangiu chiujiu kense watheng makjiu kenloi mi-e. Kenloi lu-e. Chiujiu sichiubo jaiga aliu kensai, Bible haise takum kam machang kenloi lu kalu-e chiubo si aliu maningtao khe. Chiujiu aliu Bible ken khe. Sigasu kenjiu sisan lura kadao khe, study kam khe, chiubo rambam-e. Kenbora loi lulakbo chiubo se ha-e, kenloi lujiu kenlan kenlanjiu bam mira-e. Chiudi kadaobo, haibo study kambo haisira, palam khattudi karingting study kamjiu kadaojiu bam mirabo-e. Kadaobora pamalan thiu makge. Sichiu-e chiujiu aliu study kam mak rabo makge. Mai khangkhatna piuniu ira kengam chiu paramba sita sara, simak sara, kakise kenlan sita mi mi-e. Chiujiu ira aria kengphu makbo keng-e chiujiu dinne. Sichiu makra-e. Niabo tajai Deuteronomy jiu, 29 gu ladbamse aliu Bible ken matingga, wasi mak matingga maningtao lanlan khe. Sirabo hinase Tingwang niudi pisi khairabo-e. Chiudi simak rabo, aliu kenjiu phiujiu bam tadi silu lakbodi bamrabo-e. Chiujiu si kasui hina sira, siraleng Tingwang niu pikhai rabo-e, paokhai rabo-e. Sigasu kenlan bui gasu si kamlu rabo makge. Aringting kenjiu study kamjiu bam tadi si kamlu rabo makge. Chiudi kenjiu bamsai kenlan bui ga, kenlan nia ga chiujiu si khangjiu bamrabo-e. Bible ga ariak khang hina, khatdi ladkeng hina, Tingwang ladkeng-e chiu saijiu. Haise aliuniu kenjiu kabambo, malumjiu kabambo ariak khang Bible haise Tingwang ladkeng-e chiusai, hagase Tingwang ladkeng kamakbo kachiubo ha-e. Chiudi aliu maningtao suibo chiubo sira, papiriga raokhaibo, kamipui nai ladjan pao tu din champanbo chiubo kum sira Tingwang ladkeng makge. Paramba siraleng pagu heading ga khaibo-e. Sikumbo kamak hina sira, paren khat ganiu sibo paren hina chiujiu raokhaijiu kabam hina sira Tingwang ladkeng-e. Tathoiluiga, papiriga, sibo gu tathoilui, David niu raobo, David lui chiubo sira Tingwang ladkeng ladbo-e. Chiudi haiga ladpui, chiumaksai papiriga raokhaibo dung sira, kaky hina pazai ga karingmainiu Jesu tu phiubo, Jesu tu Bethany ga wasa manu khaibo chiubo sira Tingwang gu ladkeng makge, siwi raleng jeng gasuniu papiriga chiujiu raokhaibo-e. Chiubo si aliu sikhe. Paphibang ga paladkeng niu ting kadi damkhai-e. Paladkeng niu makut marui khaijiu bambo-e. Abraham, Mose khatdi chawangmai kengga lungwang mibo-e. Panahpiu pumlibo sidi ladkeng thiu bamdi-e kachiubose John 1:1 ga ngao-e. Tuhoidi aliu khuga pikhai diakbo haisidi paladkeng-e. Paladkeng ga masanbo hiupuina Tingwang niu tatien thiukhaibo-e. Paladkeng ga pumtan bambo-e, majibo-e, khatdi malumbo, malumbuibo-e. Ladtikhaira, kam majikhaira, kathot khaira, bamkam mibo-e. Paladkeng ga thoidam bamme. Chiujiu paladkeng haise, paladkeng kamme chiusai, aliu chapuan tania, katiu, kasak, wa chakha chami chiujiu, para tu kada chiu bamma, pasa tu kada chiu bamma, sikumjiu aliu kada silak mibo-e, Tingwang gu ladkeng gara. Kensadi, kenwidi, ken khalakge chiu bam tadi, ken ni-e chiu bam tadi, siga agu mood ga, agu emotion ga taddao lak mibo-e. Tingwang haiga raokhai bambo hinase Tingwang ladkeng-e chiusai haise paphi bam gasuniu kaloi katang aliu kenlu bam mibo-e. Aliu ken kanibo ronna, wi pagu promises kachiubose, Tingwang niu natu thoikhai rabo-e chiubo ladkeng si dejiu khawilo chiu makma. Chiudi kadin piulo chiubo ladra tingsa-e ja. Chiubo si-e, nalunlung kalilo, makhang ga mane, aga thiu mane, make mane, saoking nilo. Chiudi natu thoikhai rabo-e chiubo ladra dejiu khawilo. Tingwang gu ladkeng ga, kasan khaibo di, ru khaibo di, ladti khaibo di, kathot khaibo di, chalui thiujiu di, chari racham di, makhang ga gu racham di, wajiu khat pad mi-e, raokhaijiu bamme, haise Bible wadi ha-e. Tingwang ladkeng gu katasibo chiu maksai, characham, ariak khuang, kakyky gasu tamsinbo kachiubo si haisi-e. Paphi bamga, raosu gasuniu kaloi katangse, pasaose, paduanse thiu-e. Characheng katam tambo gu, ariak khuang tu phuisai, paduanse, charachamse, wakhatnadi connect thiukhaibo si pariang se ha-e. Chiudi Bible gura Tingwang ladkeng haisira, ariak khuang khatse, ariak khuang khat nai chiujiu phui kada suibo, tanchamjiu bamme. Sigasu, Bible raokhaibo kachiubo haise, Bible karaomai, chamai, atai pasan niu rao-e, karaomai tamtamjiu bam tadi palam khatga raokhai-e. Palam khatga raokhaibo kachiubo haise, iniu dinkhai kanibora John 3 gu 16 kiu si-e. Sigase Tingwang lamga-e, Tingwang niu chamaina tu kungbo lamga-e, chamaina tu rankhai lujiu tingtheng karingbo pikhai rabo machun lamga-e, Tingwang gu ladkeng haise chiujiu dinkhai ni-e. Chiujiu paphi bam gasu, Abraham, paphi Adam nai Eve tu damkhai lujiu kao mide, kao mibo gasuniu rankhai rabo tien thiusu mibose, madukhaibo sunnai pamalan, aliutu panai bamcham rabo, pawangdi katang gu rachamse ga chiujiu raokhaijiu bamme. Sigasu, raokhaibose, chamai kengkhainiu raokhaibo ronna makjiu, tingkum wajiu, tingkum 1400 kumbo kakga haibo ariak khuang haise raokhai-e chiu-e. Maidung khangniu ariak khuang raojiu, tingkum 200 maksiniu raokam chiujiu rao-e. Chiujiu haibo ariak khuang sira, chaken, chaken, chaken wajiu tawangjiu, chamai katam katam maniu raokhai-e. Chiujiu bam tadi haigase, wadi tambo hai-e, palam khatga raokhai kamjiu, palam khatga ronna raokhai-e. Chiubo haise aliugu masanbo ladkeng, Tingwang ladkeng gu tamsinbo-e. Maigu ariak khuang haikumbo wadi hai-e. Aliugu ariak khuang masanbo ariak khuang haisi ronna nge. Khatdi haibo ariak khuang haise chalu tien thiujiu kabam maidung khang palu bam gasu di kenjiu bamme. Theng kadi thiujiu Prime Minister chiumaksai President kathiu maidung khang, kadihpiri dide thengde kathiu maidung khang niudi kenjiu kabambo ariak khuang-e. Sigasu haibo ariak khuang haise chiujiu theng kadi maidung niu kenjiu silu, wasimakbo chalu tien thiujiu bam maidung khang chiude khe, maidung khang niudi ken kasi maidung niu ken maga silu. Ken khat chiujiu Tingwang gu ladkeng haise mai hina leng pikhaibo-e, raokhaibo-e. Nang kenjiu, haira iniu kenjiu silu lakge kachiubo hai-e. Nang ken maga, Tingwang ladkeng pasai suijiu, nagu ningting, nagu tasi niu makjiu, Tingwang gu ladkeng siniu natu tatien thiukhai mirabo-e. Tingwang gu ladkeng gu ministry ga changam kengkhajiu kamjiu kabam maidung khang racham di sibam ta lakge. Gideons International tuhoi aliu gu head deacon apiu Sinsimpao paliu kamjiu bamme. Haise theng kadi maidung khang, secular officer maidung khang, secular ngamkamjiu kabam maidung khang-e. Chiudi Tingwang gu ladkeng haise pumtan bamme kachiubo se silujiu, paliu mun niu din chali makjiu, hotel ga, hospital ga, airport ga, chiumaksai zan kasui hinaga Bible haise matha zan khaijiu bambo-e. Paliu zan magase wa ladkeng dinsuan lak bamne. Mahin bengkhai di bengkhai rabo-e. Dekamjiu, hai bengkhai sai Christian mainiu bengkhaibo-e chiusai, wadi lumao marabo di bam. Sirona makjiu kakyky daolakbo wajiu khatdi bamme. Chiudi paliu gu kangkiubo lukhai sira Tingwang ladkeng gase pumtan bam mibo-e kachiubo se lukhai se paliu chapkhai lujiu, Tingwang gu ladkeng haise paliuniu beng khaibo chiubo ladkeng se thinpiubo-e. Hotel ga, ma hospital ga, katam tambo bamga meng place thiukhaibo na, beng khaibo chiubo ladkeng se thinpiubo-e. Delo chiuse, Tingwang gu ladkeng gase pumtan bam mibo-e kachiubo gu lukhai ganiu-e. Sigasu Bible Society of India ra sijiu bamde. Aliudi takum kamachang chiujiu envelope ga Bible tin thiu raleng, Bible pi rakam pai makeng raleng chiujiu envelope takum kamachang pijiu bamme, dakumra chiujiu kamlu mak mide. Sigasu kasiamai Bible Society ga, chiumaksai Gideons International ga member thiumai di bam ta lakge. Sichiujiu complain jiu bamme, danai dana kaga, WhatsApp ga, social media ga chiujiu bambo aram takuan maipe, niu Bible Society of India leng, nakam matuang pui jun palujiu kang 18,000 chiu kumme. Pikhai-e chiubo racham haise tuhoi si, maidung kang niudi chiura mide chiu chiajiu bamme. Chiujiu Tingwang gu ladkeng leng jeng gasuniu maidung kang tatien thiu karinjiu bamme. Haisi de jeng ganiulo, Tingwang gu ladkeng gu pumtan kasibo don jeng gasu-e. Aliu dinlujiu din kaloi dinlane, malum mamai thiujiu, Christian mai thiujiu, haibo ladkeng ga mangiu khai maksai, nang, i, dega mangiu khaijiu aliu lungralo. Thainai, Sunday nai, dinsi di, dinsi mak tadi, chiujiu, chapsujiu, dinjiu bamme. Chiu haisira, nikak khatga, naikhan kha, minute 30 ronna-e, minute 30 something jiu chiu made yo. Chiu ronna-e, kaky kinai de chiu ralo. Nikak khatga, malua khat, nang chiu khaijiu suilu rabo ma. Naikhat ga malua khat di bui makge ja. Malua nia niudi bui makge, malua sum ronna di bui makge. Pakak pakak ga chasakge, katiu poi tiujiu aliu lung-e. Sise mipum leng kagengbo-e. Aliu hiuna lengdi, hiuna ga aliu tankhe chiusai, nai kamachang pon kamachang, haibo Tingwang ladkeng haise aliu chiura ye. Tathoilui, 19 gu 7 gasu 11 gase chiu raokhai ye. RAPIU gu tacheng-tajai chiusai Tingwang ladkeng. Tingwang ladkeng tu-e, tacheng-tajai ra wi tathui ye, haisiniu pumtan kasan pikhai ye. RAPIU gu chamtan sira malum wibo-e, ningting kahamaitu ningting pikhai ye. RAPIU gu tacheng-tajai chiusai paladkeng sira majibo-e, haisi majai lumaidung sanwi ye. RAPIU gu chamtan sira, Bible sira nchangbo-e, haisiniu ningting pikhai ye. RAPIU tu chapang thiubo hai kawibo-e, haise tingthengjiu bamrabo-e. RAPIU gu ladjan sira, Bible sira majibo-e, haise wijiujiubo gu-e. Haise withubo kachia suang wi ye, haise masan thubo makhuidui suang hume. Tathoilui 1, Tathoilui 19 gu lad bamme, Tathoilui 119 haise Bible ga theng kachangbo padumme chiu chang maza. Sise Bible lamga maliang raokhaijiu bamme, tuhoi kensai i minute 10 kumbo kenkhang misine kenlade, chiudi sise di naliu kenkhailo. Kadam maga niabo tajai, niabo tajai 6 gu 69 haise maningtao wibo-e, niabo tajai 6 gu 69 haise di kenkhai lane. Iniu naliutu thainai pikhaibo chamtandung chiusai haibo masanbo riak khuangga raokhaijiu bambo Tingwang ladkeng haise wadaodi mangai mane. Naliu nahmaidungtu haidungse katikhai bilo. Naliuniu chakyga bambo lon, naliuniu tadpadbo lon, naliuniu mathak bambo lon, naliuniu changam kam bambo lon, chiujiu haidungse dinkhai lanlan bilo. Haidungse nagu pumga khingkhai lulo. Khatdi haidungse nasan gadi khai lulo. Sichiujiu maningtao jutjiu bamlo. Naliu ky akhampiga khatdi naliugu rengmun ga raokhai lulo chiu-e. Haisiniu dinbora, nai kamachang, pawan kamachang, Tingwang gu ladkeng haisiniu natu siaokhaijiu bamlo, natu jao jukhaijiu bamlo, Tingwang gu ladkeng ga mangiu khaijiu bamlo chiubo-e. Aliu naikhan kha, kalen maidung kangtu kulujiu, kakheng thiukhai lujiu, degu padrabo bamlo chiujiu mangiu khailujiu, kam matha sira aliu Christian mai thiulujiu maji makbo-e. Yo, kakheng thiurabo-e. Chiudi sise naikhan kha kamkhai lujiu, naikhan khatdi Tingwang ladkeng tami, aronna Tingwang gu majibo puiga tad tami chiubo sira kamaobo-e. Haise chalad katanbo-e. Chiudi aliu haise malumbo ringtingga pasiu kachapbo ringtingse lungmang dao lakge chiujiu chalad katanbo-e tadi sijiu dinbo-e. Kalen maidung kang, chiumaksai wa pumtan kabam maidung kang, kasi maidung kangtu kheng kulujiu kakheng thiu makne chiubo makge. Sisi sa-e chiubo makge. Chiudi aliuniu kam bambo jai haisira kating maidung kangniu tadin mataijiu, tadin thonjiu kam bambo jai kumjiu lukhaijiu bamme. Sichiu mitu khe, si maidung kangdi majangjiu kuan kamachang kakheng di thiujiu bamme. Chiudi aliu paphi bamga raijiu aliu ringting, aliu lunlung malumbo ringtingse Tingwang gu ladkeng ga mangiu khaijiu lungkhe chiubo-e. Sise haisiniu aliutu paokhai maksai deguniu paokhai ralo. Hai Bible ken make padon jeng gasuniu aliu maidung kang khuga mangiu khaijiu bambo-e. Chamang madanjiu bambo-e. Kalen maidung kangtu kulujiu kamjiu bambo-e. Kamjiu di bamkhe. Chiudi raiboga aliu Tingwang gu ladkeng ga mangiu khaijiu lungkhe. Chiu-e sai, chiu-e sai aliu malumse pasat khat thiujiu aliu lungrabo-e. Tingwang gu ladkengse naikhat naikhat thiujiu aliutu katikhaiboga, jukhaiboga aliu puitad mao lakge. Malumbo ringting aliu matip san lurabo-e. Aliu chunwi chunsa, chariu magenthiubo, tanglak tanglakbo wajiu khawangdi, Tingwang ladkeng ga aliu mangiu khai sai, sihinaga Tingwang gu katikhaise degulo chiubose si, sijiu lunglu rabo-e. Masanbo ladkeng gasu din chali padboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.